And yuh know when a fling stone, yuh know. Bang, bang, bang. Mark X. We create it. So dem tell yuh bout Gaza, mi tell yuh bout Gaza. A di run Gaza, mi tell yuh bout Gaza. Funny universe. Mi tell yuh bout Gaza. A di run I'm back again, guys. Yuh done know. From mi hear di voice, yuh know di Irons boss. Welcome once more to di Irons TV. Fresh and cool. 'Cause we nuh go inna cesspool. Gaza Nation, we out here, yuh know. UTG. Short Boss Records. We deh yah. And guess what now? A di Irons boss, and mi haffi forward come represent. Without a doubt, mi haffi do it. Likkle Addy, respect. Mi haffi seh one up pon dem. Yeah, man. Right deh so it deh, yuh know. 'Cause watch a gwaan. Mi see di boss go so and have a birthday party yesterday outa port. Di man a sport pon a yacht. Memba, yuh know, di man did done tell unu seh, yuh know, dem born rich, yuh know. So a nuh no play ting, yuh know. But guess what? Put di rich part aside. Mi like how Shorty mek sure seh, yo, everything right wid di youth dem. Him have di youth dem under one governance, yuh know what I mean? And him mek dem enjoy himself. What day? A did World Boss Junior. Mi see di boss stay so. Him well Tommy out. And right now, Likkle Addy stay so. Well Polo out. Likkle vibe. How yuh go do? Mi nuh know, but whatever yuh do, we go support di ting same way, 'cause Gaza, yuh know, and a UTG forever, it nuh matter what, without a doubt. So if yuh a subscriber right now, yuh know, mi want yuh just tek in some tings weh a gwaan outa port pon di yacht. Yo, guess what now? Ting is a 16, it's a M16 party di man keep. Tek it. Fling stone, yuh know. Bang, bang, bang. Mark X. We create it. So dem tell yuh bout Gaza, mi tell yuh bout Gaza. A di run Gaza, mi tell yuh bout Gaza. Funny universe. Mi tell yuh bout Gaza. A di run Chat too much. How are this? Life too short, so we live it up, stand. Make everybody want be with us. Money deh nuff, girl, put it to the sky. Yeah, so if yuh a subscriber, as yuh nuh see wah a gwaan, di boss a live him life out deh pon di yacht. It's a Gaza party. It's a UTG setting. Mi like di style. And as mi seh before, mi like how Shorty a govern di youth dem and mek sure seh, yo, everything alright. She will worry bout World Boss at prison. Unu gwaan be di right, mi youth. Yeah, man. So mi haffi seh big up. Respect to Shorty same way. It's a UTG style. If yuh a subscriber, if yuh like di energy, if yuh like di party settings, if yuh like how Shorty a gwaan, leave a comment, no man, and press like. Right deh so it deh. So guess what now? Tek in some more a wah a gwaan, 'cause nuff ting gwaan pon yacht, yuh know. Whole heap a sitten a gwaan out deh. Remember when we roll up inna the court, 6:15 for my case. Full Versace drop this out, Versace bout Versace late. A presidential race, the amount of people inna the place. So the whole of Waterford and Southside and Spanish Town crazy things. So come across the road like find something. Anything. Alright, give me back the anger management, make mi talk. Give me back the anger, make mi just talk it and done. Right deh so. Give me back the anger, make mi do it, make mi deal with it. Right deh so. Yeah. All you do is here, sir. Go and mix me same way, see? Ladies, you see this one, sir? And this a pussy full of lucky night. Easy when you put it on lucky night. Pussy warm like say a pot lucky night. But pussy nothing young for no fucking night. Pull it up. Yeah, yeah. Shot, yo, Short Boss. UTG. Mommy, I feel sick. This a pussy full of lucky night. Sweet, you must hear about lucky night. Pussy warm like say a pot lucky night. But pussy nothing young for no fucking night. Well, I'm the fuck, I can't fucking night. Not tell you a fuck, I fucking night. Do not fuck, mama, give fucking night. Roll the clock, level. I told me I'm the antichrist about the mind to put another piece of heart. Yeah, me every time it's time you ready. Pussy no free, my ambiance for life, and easy gon' go on. gyal a drive it every day. Dem got the blue, but we got the factory. Boom, boom, a fresh. Boom, boom, a taxi. Now overheat like Samsung Galaxy. I'm gonna be taxi, you know. What we do? I want me buff. Ease and set up the one like it was somebody say it up. Me right, bend it up, your girl all hang it up. But good, what was I very shot is a plus. If yuh a subscriber, as mi already tell unu, yuh know, it's a Gaza party. It's a UTG setting. So as unu can see, Shaneil Moore forward. Come bun off piece a di flame and mek di boat hot up. Yuh know what I mean? So, alright, deh so it deh. So mi haffi seh, yo, Likkle Addi, one up pon dem. Just gwaan do it, mi youth. I'm out. Trips, one gyal pull up when one gyal a lef. Nuh bodda call mi fi play video game, dawg. Gyal inna mi room, night and day, dawg. Mi nuh waan see no bag a man a chat to mi. Di brown inna pre mi, she have a fat goodie. Man stop pre-call too long time. Inna real life, I fi pre-mankind. I fi get a mansion by 18. Mi and my nice clean mother walk straight in. Count money, mi nuh count pon people. Mi can't drive, but mi still buy a vehicle. Uptown Saint Andrews, dem a birth. UTG never haffi seh a word. Daddy grow poor, mi grow rich. Inna my country, mi live like tourist. Mi a pre, dem a watch, mi a surest. Watch it, dat a ask if I go this. Easy does it.